keluarga besar, songon boru hami, simatua ni boru Mandelaki. Songon i da. Ima na naung dialap Tuhanta inang bao nami, naung tabaru-baru nami. Simatua ni boru dohot angka berem. Dohot do hami marhobot ni roha lae di parlaho ni inang bao. Adong do hubereng krans bunga ni berem sian Kendari, Alason Malede, dohot hela Saragi sian Makassar, krans bungana, dohot berem si Rosalia na baru di Palangkaraya. Ima bahwa na dohot do hami keluarga besar simatua ni boru dohot marhabot ni roha di panading ni inang bao nami. Na paduahon, hita do na marsangkap, Tuhanta do na pajadihon. I do na boi dohononku sosososo lae. Bodo hata poda, na poda lehonon nami. Holan sosososo do dohot tangiang. Dung ro hamu tu Medan dohot inang bao tingki, pas ma 2 bulan 2 minggu molo so sala au. Tangkas do hubereng lae usahamuna. Tingki i lae sipata istirahat tu jabu ningku. Daong lae di rumah sakit ma. Ndang tertinggalhon lae inang bao 1 detik. Itu adalah usaha. Dohot tulang naposo ate. Si David sian Manado. Si Pesta. Ari Sabtu ro sian Jakarta, mulak ari Senin, ro muse ari Selasa malam. Di na borhat hamu sian Medan. Di na tapente si Pesta, hudokkon tingki tapente ma si Pesta. Alana holan 2 jam. Tangiangku lae di na paborhat hamu, singkop do. Alani aha, mungkin ra ndang adong mamboto jolma. Itom, tulus do jala denggan parlaho ni inang bao. Boasa? Disi do tubu hamu sude, dapat hamu. Ini hal-hal yang luar biasa. Helam tingki menyusul pagi sian Silangit. Boasa si Pesta tu Kuala Namu, boasa ndang tu Silangit ningku. Ndang adong tiket. Habis tiket hari Rabu. Ari Selasa. I ma mambaen asa gabe rap hamu dohot tubumon, tubumon ningku ma jolo ate. Sude. Jadi na hudokkon hami lae. Holan tangiang do. Lagu sian hami. Asa anggiat na tubumon hamu tarapul. Molo pesan. Pesan tu si David ate. Di Medan, nga cukup godang be hita marparai, jala i do hubege, di na mandok hata na marholong ni roha. Roha ma i tulang da, asa ganjang umur ni lae. Dohot di si Ana dohot si Pesta ate. Sabar ma hamu, tangiang ma. Asa ganjang umur ni lae on tu joloan on. Alani aha? Adong hubege nangkin mandok. Memang ndang sarupa nasib na margabe. Tidak sama. Molo boi baenonku suatu gambaran lae, alai kembali ndang na mamulai au. Na on ma helam on. Bapakku taon 93, bapak di sini. Holan diboto dope mandok ompung. Alai ompung boruna nunga i mauliate ma di Tuhan. Sehat dope di silean. Di mana marsogot, nga saur matua be singkop. Alai ba ompung dolina na jolo, songon i ma. I ma be na hudokkon ndang sarupa nasib ni suami istri pe na margelleng. Alai pos ma rohanta. Tangiang nami. Ganjang ma umurmu, sehat ma ho. Alai santabi, ho ningku ale ate, alai na jonok be ate, so tung gabe. Olo. Tangiang nami, ingkon saur matua ma ho haduan ate. Lae. Parsarimatuaon ni inang bona. Dohot angka bere. Pasahaton nami ma annon. Songon hata ni situatua ma dohonon nami. Sititi ma sigompa, godang-godang pangarahutna. Tung so sadia pe na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manamba pasu-pasu. Songon i ma jala hata sian hami, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma Tuhan. Hami sian punguan pomparan ni ompunta na sangap i, Raja Silahisabungan, na patandahon sisada lulu anak, sisada lulu boru hita, sisada lungun, sisada arsak dohot sisada las ni roha. Di partingkian on, hatahonon nami ma manang paingothon nami ma, paingothon ni punguan i tu amanguda marhite di naung borhat sada natoras sian tonga-tonga ni bagasta, moru ma bilang-bilang ni punguanta. Tangiang nami, sai siparjambar ma inanguda on di ampuan ni Tuhanta. Jala songon i ma nang di hamu ito nami, tarlumobi di lae nami Sihite. Pos roham Hite, marhite tangiang nami, sai na jumpanganmu do na jinalahanmu, sai na pasahaton ni Tuhan do saluhut angka na sangkapan ni roham. Asal ma serep hita marhite sian tangiangta. Nang di ito nami na di bagasan parsikolaan, tetap semangat ya. Yakin do au ni punguan i pasahathon nang pe na tanda hita sisada dot ni roha. Songon i ma hata sian hami, sian donganmu sapunguan, mauliate, ditambai ketua i. Iya, tong ma tahunduli hundulanta muse. Asa tajou muse angka na marholong ni roha. Andorang so sahat panjouon nami tu raja i hula-hula nami, molo adong dope angka amanta raja dohot inanta soripada di na laho manjalang bona hasuhuton, hupasahat hami partingkian apala on. Sebagai keluarga besar, kami tetap sisada dot ni roha do hita, sisada las ni roha, sisada i do parro nami. Ima di jalang naung jalang Tuhanta, i na taholongi sian jolonta. Anggiat ma tutu di pudian ni inanta on, ibu on, boi manadingkon angka las ni roha haduan tu joloan on. Molo tung songon i pe hata saotik na boi pasahat hami, songon i pinasahat ma tu dongan. Sian dongan ni Bapak Silalahi hian, tong do dongan ni Ibu Nainggolan hian. Jadi ala naung pensiun Bapak i, ba, na si kami tetap bertugas di SMA Negeri 1 Palipi. Jadi dison, hami ibu guru, Bapak, ndang boi hami mangodai, alai saotik dohonon nami tarlumobi tu Bapak, tetap semangat Bapak. Dan mandalanhon angka na aha na direncanahon ni Bapak. Sai anggiat Tuhan i annon pasauthon sudena angka na sinangkapan ni roha ni Bapak di joloan ni ari on. Songon i nang di angka adik niba dohot iboto niba. Jadi pangidoan nami, di na laho dainang on, unang lupa hamu tu Bapak Oda, tetap sungguh-sungguh lean hamu, tetap lean hamu sungguh. Jadi aha pe na pinarsinta ni rohamu tu joloan ni ari on, sai sapu ma angka na lungun, dapotmu ma angka na uli na jala, na uli na denggan da, jala sehat-sehat hita saluhutna. Sian SMA Negeri 1 Palipi. Sehat ma hamu mangula siulaonmu, lam tamba habisukon. Jadi di hamu pe, instansi guru nuaeng na ro na sian Palipi, adong do dapot parsipanganonta, marsipanganon ma hamu, manginum aek sitio-tio, baru pe non hehe hamu mulak tu ingananmu. Songon i ma boa-boa nami. Langsung ma. Unang pe non, bome duduti angka panjouon partingkian on. Hupasahat hami ma panjouon tu raja ni hulahula nami. Na mamungka ma i bona ni ari nami Hutapea, parbonaan nami Hutabarat dohot Hutapea, bona tulang nami Hutapea. Hami so bona hasuhuton, nunga tung rade manjangkon di haroromuna, di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami na tarjou. Bona. Angka amangboru, namboru, lumobi hamu bere. Tompu jala songgop do barita i tu hami, tu Pancur Batu, naung marujung ngolu on boru niba on. Alai i ma haroa pangatur ni Tuhan. Saguru ni Tuhanta do sude. Bahwa ngolu on sesungguhna saguru ni Debata do. I do ma na dipatudos songon duhut-duhut, songon bulung-bulung na mangerbang manogot ambolong botari. Ingkon i do haporseaonta bahwa hamatean i ingkon songgop do tu sudena jolma on. Ingkon songgop. Jala molo pe adong na hurang singkop, na hurang singkop di ngolunta be marsada-sada, alai na pasti i do dipasaut Debata di ngolunta ganup na porsea di Debata. Na hudok hami disi bere dison, asa i do sada pangapulion na hubahen nami tu bere nami Silalahi, songon i angka pahompu nami na dison, songon i nang angka lae nami, ito nami saluhutna di hamu sasuhuton. Jala godang do hata ni na bisuk na malo mandok, ndang simanuk-manuk sibontar andora, ndang sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Na marlapatan molo hami bere hulahulamu, tangiang nami ma tu Tuhan i. Molo pe songon on, molo secara usia memang 65 taon. Alai molo tung hurang pe na hurang singkop di angka pomparan ni dainang on, na i do pangatur ni Tuhan ate bere da. Margogo i ma sipir ni tondi. Adong hata ni natuatua mandok, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, si raja ni anakkon nami di pudian ni inang na sarimatua on, sai julujulu ma angka pansamotan. Angkup ni muse huboan hami do ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Anggiat pintapinta nami ma i tu Tuhanta Debata marhite parsirangan dohot dainang on, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna saluhutna pomparan ni boru nami on. Molo Masuk. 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 Lumobi ma di ulaon Sari matua ni boru nami dison. Jala hombar tusi angka lae, ito, angka bere nami saluhut, sangap do hami hulahulamu dibahen hamu. Anggiat ma antong di naung pinasahatmuna naung jalo hami nuaeng dison, i ma piso na ganjang dohot hajojor na tonggi. Asa ma antong di ladang parmudian ni ulaon sari matua ni boru nami di bagasan tingki on naung singkop, dipatupa hita, lumobi hamu nunga mansai las roha nami. Jabala pamunding ni borumuna i ma da hami on. Boan hamu songon boras sipir tondi. Hami sipuna suhut mandokkon. Ima pongki balu-balu pansalongan. Tapi mangihuthon tondi nami raja ni pamoruonmu, bali julu-julu angka pamoruon. Ginjang ni saluhutna raja nami. Taruli hami di angka pasu-pasu na pinasahatmu, marhite ulos sitorop rambu. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata di pudi-pudi ni dainang on. Basa di uri ma tutu tarapul angka roha nami, tarlumobi di pomparan ni dainang on. Molo tung songon i pe, hata pahompu raja pe na boi tarpasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami, las ma roha ni raja. Jombo ma. Hami ma tu tulang nami Simanjuntak. Sian Pansuruga tu Tarutung. Siala parmonding ni iboto nami on. Nami hami tulangmuna. Kebetulan adong angka ulaon di huta, di Sidingkalang. Jadi marbagi hami saluhutna. Ala tangkas do diboto anggo ito nami on suantononta tu bona pasogit do. Jadi nang pe hami nuaeng lae na ro, so tung mangkurangi di rohamuna. Alai anggo tulangmuna dison do nuaeng. Jadi marhite do lae nangkining dohot di hamu sude keluarga, tangkas do hubereng, hubege hami nangkining jujur ngolu ni ibotongkon. Memang anggo di parngoluon on, ndang olo dope parborhat ni ibotongkon. Marpinompar nangkining lima halak. Jadi molo songon hami tulangmu, bari do nang ate-ate nami. Marumur ma ibotongkon nami on 66 taon. Alai ingkon naeng anita dope hape di salip ni ibotongkon. Alai do lae, ndada simanuk-manuk sibontaran dora, ndada sitolu turpuk siahut lomo ni roha. I dope roha sangkap ni Tuhan. Anggo pangidoan nian, borhat nian ibotongkon, marpahompu nian sian anak, marpahompu sian boru, ulaonna nian ulaon saur matua. Tu hami tangkas sabotulna, ndang apala adong sahit ni iboto nami on, molo tu hami angka hulahulamuna, laengku do na sai marsahit-sahit. Alai balik do di roha ni Tuhan. Tompu songon na nidokmuna i tu hami, dua hali ma marrumah sakit on iboto nami on. Selama hamu marrumah tangga, holan dua hali do. Paduahalihon patal songon on, igor borhat ibana mangalap Tuhan. Igor tu songon on pe naeng parborhat ni iboto nami on. Tuhan ma na umboto saluhutna. Alani di laengku dison, molo parmonding i on, tudosan do tu hita. I do. Manang na boha pe songon Kristen hita, hurajumi do lae, sada parhurian na denggan do lae, parhurian na denggan so laengku. Alai marpos ni roha ma lae, sada on dope di terakhir di iboto nami on. Ai tarida do i di silang on didok, dison maradian. Ndang dison maringanan didokkon. Berarti adong do pengharapanta ingkon pajumpang hita. Berarti holan parsatongkinan do anggo na di portibi on. Alai anggo ito on na pajumpang do hita songon na di silangna on, dison maradian, ndang dison maringanan didokkon. I do tong. Berarti ndang hot ibana do di ingananna i. Ingkon pajumpang do hita sogot i ma di harajaon ni Tuhanta di banua ginjang. Tulangmuna Simanjuntak. Di ginjang na tulangmuna i do boras pir. Laho pimpul tondimu, didok na tua-tua, asa pir ma pongki, bahu-bahu na marsadongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna, luju-luju nang angka pangomoan. I do pinta-pinta nami. Marhite i ma muse, marhite-hite parmonding ni iboto nami on. Hami hula-hulamuna, marga Simanjuntak, sesuai dohot angka pangkataion di hita na ro lae nami tu tonga ni bagas nami, tu jabu ni tulangmuna, mandokkon ulos sian hami, laho mangulosi badan dohot tondimuna, onom ma sian hami. Horas, horas ya, sude. Horas. Siup, siup, ampunta, siup, siup, ampunta, siup, songon on. Jadi di adong boru tulangta i, boru tong. Ro tu jabu nami. Ruma marurat tu toru hamu, marbulan tu ginjang da. Mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang ma hamu na sipasupasu ni Ompunta na martua. Marhitehite hami hulahulamuna, tulangmuna ate bere da. Siup hamu tulangta. Ini dari tulang kalian ya, Nang, bukan dari saya, Nang. Mauliate ma, Tuhan i. Nangkin do sitaramon hita. Tong pasahathon diri hami tu Tuhan. Di haroro nami nunga hupasahat hami be adat na hombar di ulaon sarumatua ni iboto nami. Na hupasahat hami Tuhan, molo na hurang denggan di rohamuna, ulos na hupasahat hami Tuhan, tu sahat tulangmuna. Hita do pintu ni jabu nami. Laho mangoloi hamu saluhutna, hamu angka pamoruon nami. Asa ma Tuhan i, sai pasahat angka denggan i, asa songon na didok ni umpama i ma dohonon nami. Asa balintang pagabe ma Tuhan dapot sitadoan. Arimuna ma saluhutna gabe, ai tangkas do hamu bereng hami masipaolo-oloan. Ima tutu. Asa tukur ni pangkat ma tu tukur ni hota. Tusi antong hamu saluhutna mangalangka. Lumobi ma pinompar ni iboto nami on. Tusi ma na hota pasang. Ima tutu. Asa. Adong di bapak buka, nomor 10 burung. Jadi pikiri, ejam di dalam muna. Molo songon hami di dalam. Tong dohonon nami, luar tangiang nami, anggiat di na lamot, bano hamu marsuhut, marsuhut, bano na di gabe. Ba, setuat sama tongtong. Boto pasumpa keluarga di bagasan hasehaton. Di ginjang ni saluhutna raja nami. Taruli hami di angka boras pir na pinasahatmu tu hami raja ni pamoruonmu. Di pamata ni tua-tua na mandok. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami raja ni pamoruonmuna. Baluju-luju ma angka pamoruon. Ima tutu. Na pos do roha nami raja nami. Na tongtong do hami mangido jala mangelek tu hamu raja ni hulahula nami, manang tulang nami Simanjuntak. Asa tong bungkamuna di bagasan tangiangmuna. Di angka beremuna, ibeberemuna. Tarlumobi di laemuna na marjujuk habaluon. Asa anggiat dung ditaruhon annon ibotomu manang na borumu tu na pasahathon hita i. Asa jumpang ma songon na tua-tua, jolon ni Simalungun ma inna. Panarapan Huta Toba. Di pudi-pudi ni inanta na taholongi on, ba sai dao ma na lungun, sai ro ma tu joloan ni ari on angka silas ni roha. Raja nami, raja ni hulahula. Molo songon hami nangkin raja nami, ndang arak roha nami taruli hami di angka pasupasu parhite ni tangiangmuna tu Amanta Debata. Alai di balga ni rohamuna, di las ni rohamuna, boi taruli hami. Tarlumobi di pondok ni dainang on. Di angka parhitean ni pasupasu na pinasahatmu. Molo songon hami raja nami, hatop cukup hami. Manang na songon dia. Holan hata mauliate ma na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna. Molo tung songon i pe, hata na sempet, hata pangampuon tu hamuna tulang nami marga Simanjuntak. Ba las ma roha ni raja i, sibotoboto nami. Pe tong do dohonon nami hamuna martonga di bagas nami. Tong do pimauas hami raja nami, tulang nami. Di angka hata poda, di angka hata tohor-tohor tu hami raja ni pamoruonmuna. Alani i, dung simpul annon acara ni inanta na tolong on, on do bahenon nami amang martua ni jabu. Songon i ma bahenon boto-botoanmuna. Jadi terjadi di bagasan hangoluanta, tongtong do hita sidok mauliate. Hami Bapak Silalahi, ingkon i dongan ni ibu on di tingki di SMP Negeri 2 Pangururan. Ba molo holan on pe hami na ro dongan ni ibu i, naung sude do hami na ro nuaeng dison. Jadi, na adong sidohonon nami, ala huingot hami do burju ni ibu on di tingki hami di SMP 2, di na membina angka ianakkonta. Jadi hami ndang lupa di denggan ni basana dohot ulina, uli ni pambahenanna tu hami SMP Negeri 2 Pangururan. Nunga godang na berhasil di pembinaan ni ibu on di SMP Negeri 2 Pangururan. Jadi ingoton nami do i saluhutna nang di angka ianakkonta pe. Jadi molo tung holan on pe na boi tadokhon hami, mauliate ma di hamu, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tuhan ma Hami ro sian alumni 2004, mantan murid ni Bapak J.P. Silalahi dohot Ibu R. Nainggolan. Na patuduhon, na turut berdukacita do hami Bapak. Tung huboto hami di grup nami, alumni SMA Negeri 1 tahun 2004, sude mangingot angka na denggan na binahen ni ibu tu hami. Songon i nang di Bapak J.P. Silalahi. Dibahen i Bapak, tu joloan on tamba sehat nama Bapak, marmuru-muru on sude angka pinompar ni Bapak. Sai anggiat ma didongani Tuhan jala mardongan hahipason tu joloan on. Jadi mauliate ma di guru SMP Negeri 2. Na tapi dung pensiun inanta na taholongi on, masih tong do hami marningot di haburjuonna di masa aktif ibana di SMP 2. Molo songon hami, bona hasuhuton na mandok ba tu hamuna guru SMP 2, ba sai tamba Tuhan ma di hamuna hapistaran dohot tamba ni pangkat dohot hasil. Sahat hami ma tu hulahula nami, manang simatua nami Nainggolan, rap dohot tulang rorobot nami Tampubolon. Raja nami. Pir ma tondimu saluhutna bere nami, tuju ma di hamu pangomoan. Sahat ma solu sahat tu Tiga Rasi pasahat hami boras sipir di paninggalhon ni iboto nami, pir ma tondimuna. Punguan na marhabot ni roha. Jadi dison jongjong do hami hulahulamu, laengku. Ai do sios do inang na pasu. Jadi di na rohangku ala adong dope na naeng siurusonmuna, ai tolu nai berengku na naeng siurusonmuna. Jadi ingkon kuat nama hamu antong disi mangadopi angka na masa. Jadi do. Nah, jadi ai sudena antong rencana ni Tuhan do i, ndang na sangkap i. Sangkap ni Tuhan do na saut. Jadi ai ma songon na hudokkon i, sai kapingin do hita, ai molo boi nian rap mate hita na dua. Kan i do nuaeng. Alai ndang songon i pangatur ni Tuhan. Ai on do, on ma parjolo jo. On ma parpudi, asa adong pature-tureon ianakhonna, kan i do. Tung pe dao ho di seberang pulau an. Ai boi do marvideo call nuaeng. Ate bere da. Asa kuat bapa, asa unang gabe songon na kesepian ibana. Nah. Jadi, tu halak ibotongku, Bustang nuaeng dison. Ba. Huhapus ma i sian bagasan ni rohangku, eh. Asa unang mangambati ibana laho mandapothon ni Tuhanta tu surgo, songon i. Tu Pancur Batu, sai Tuhanta ma mandongani hamu. Tu Pancur Batu, songon i na mulak tu huta on dison. Jadi songon i ma jo hatangku ate. Dukacita sida. Amangboru. Amangboru. Apa sih, Amangboru? Di bulan ni ari, Amangboru, didok ni rohamuna di parlahoan namboru nami on, unang gabe mundur semangatmuna na marpunguan, rap dohot. Molo ndang patut ahu nian mambaen hata tungkol-tungkol, duduk di pikiran dohot rohamuna sonari, ala hamu do na mambaen hata poda tu hami saleleng on di punguanta. Na kuat do. Ulang turun semangatmuna, Amangboru da. Siganjang ni umur, Amangboru, molo adong angka parsahiton di pamatangmu, sai tallus ma i, molo namboru on ma i. Sian hutaronta taruhon sogot namboru on sahat tu haduan. Martuangku, laengku. Alo ma ho marroha, pantun hangoluan, desa maguan. Na diajarhon namboru on do amangboru on, boi. Tiop ma i da, laengku da. Begitu juga si Ana, si Pesta. Ya, sukses di pekerjaan apapun, diberikan Tuhan jodoh sama kalian. Itu supaya kalian kan ada tiga ini. Bapak ini biasanya kalau sudah duda nanti agak manja kan. Jadi kalian ada gurunya yang memanjakan. Karena selama ini manja yang guru ya. Ingat, kalau yang di perantauan, bilang di perantauan. Kalau marah biasa itu kita bilang ulang-ulang tadi, biasa itu. Karena tiba-tiba nanti dipegang anu sesuatu, baru teriak, rupanya nggak ada lagi. Nah, di situ nanti muncul sedih, terhibur. Gitu. Jadi ya, Amangboru, molo songon dia pe na tarpapungu hami jala tarpasahat hami annon tu Tuhan Sibasu Siregar, sesuai dengan anggaran dasar dohot angka holong ni roha ni hita na sapunguan, las ma rohamuna. Na dohot do hami marhabot ni roha, i ma di parsarimatuaon ni ibebere nami. Tor songon i ma di partingkian on hita di gabe tutu marpara. Ro do hami son. Abang, na parjolo abang mangalami abang. Di piga-piga bulan naung salpu. Ingkon tegar do abang da. Molo so adong abang, i ma laho pamuduhon anakhon dohot borunta on. Molo tung otik pe abang hata na boi tapasahat, las ma roha ni abang, uda abang da. Tarlumobi tu anak nami, boru nami. Ingkon aha do hamu da boru da, anggi lam marhaha bapa da. Tetap komunikasi hamu bapa da. Holan saotik ma sidohonon, selamat jalan ma jo bere. Selamat tinggal ma di hami, sai parjambar ma ho di siamun Amanta na martua Debata. Songon i ma hata sian hami songon tulang na rorobot. Mauliate, gabe jala horas. Mauliate, Bapak Tua. Pohol ma. Siuk, siuk tulang. Siuk. Iya. Siuk tulang. Boha berengkon. Na piga taon. Sama dong, oke. Jadi, batang i tu Amanta Debata. Sai hatop ma ho. Tubuan anak, tubuan boru. Sai diberkati ma ho. Mulai olat on sampe Saut ma tangiang ni tulangmu. Ho bere. Awas ada marut di mana? Lama lo surga. Bangun di mana? Oh, tu gua baen. Iya, murah anu, Bos. Ada. Kalau ada. Ini ya, sama leh. Jadi, Bereng, hamu angka pariban na unang ilangkopi uluna i. Ro hamu jo. Olo. Simanjujung. Harapan, harapan. Oh iya, dekat-dekat sama, oh, iya, sekarang situ ya. Iya. Tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata. Parsarimatua ni bere nami on. Marhulak tu, mardangka tu siam, mardangka tu hami. Marhulak tu ginjang. Sip, hamu punta si. Sip, punta si. Songon i ma sian hami tulang na robot, hata ni na martua do mandokkon, andor ras ni hata toris, andor sipora-pora, di parsarimatua ni bere nami on, horas-horas ma hamu jala toris-toris, sahat gabe jala mamora. Mauliate dohonon nami sahat ma tu hamu. Pariban nami sisada pangalapan boru hita nuaeng, boru ni raja i, boru Nainggolan di apala partingkian. Amang raja, inang soripada, tarlumobi di hamu tulang nami raja Nainggolan. Di sitampuk bulung bona sangkalan dohot anggimuna didapothon hamu dison. Tangkas situtu ma hape tahe. Di apala partingkian on, di bodari ni ari on mangkilala ma hami. Toho ma naung sindak dainang nami on satonga-tonga nami. Di na disepopi hamu saluhutna na margoar adat i na parpudi tu borumu, songon i pasu-pasu tu hami angka na pinupus ni tondimu. Raja nami, marpangidoan hami di sura-sura ni pangkataion ni raja i, simatua nami na ro sian tano pangarantoan. Anggiat ma tutu situtu gabe tonggo-tonggo ma i Ompunta Mulajadi na bolon nuaeng saluhutna i. So piombor ni raja nami, martangiang ma raja i. Molo tung adong raja nami di pangkurangi ni boru nami on di tingki ujung ngoluna, maradophon hamu, maradophon simatua nami na so boi tarputik-putik i na tarpikir i na raja nami. Sapa ma i saluhutna raja nami. Nunga dipapuas raja i nuaeng sian bagas ni raja i. Martinangi marbinege ma tondi na mangolu sahala ni dainang on borumu nuaeng. Marsimahapan ma saluhutna asa marhitehon i tulus langkana mandapothon harajaon bolon ni Debata, sitompa ibana laos gabe sipartangiang ma ibana di angka pinupus ni tondimu on. Na lima pung i do amang tua hamu raja nami. Disauri hamu do tangiang ni simatua nami pinarborumu on. Tompa Ompunta Mulajadi na bolon, tonggo-tonggo na uli ma i raja nami. Asa anggiat na gabe manghirap i na dao, manjoma i na dohor, tarlumobi pahompuon nuaeng, mata ni bulan ni ibeberem on, i Anita on nuaeng. Naung marsohot-sohotan di ualu bintang na bolon ma nuaeng raja nami. Ndang adong dope tubuan anak, ndang adong dope tubuan boru, manang na nihatahon raja nami, ndang marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Ni angka pahompum on nuaeng, hot ma i saluhutna. Gabe pasu-pasu panggabean parhorasan ma i di kapudian ni ibeberem on, di kapudian ni pahompum on raja nami nuaeng. Dapot nasida ma na nijalahan nasida, jumpang ma na niluluan nasida. Tarlumobi di mata ni ari on, mata ni ari ni pahompum on raja nami, ibeberem on, sada do raja nami. Marpangidoan hami, sai pir ma tahapna raja nami. Na niampehon ni raja i nuaeng, ampe-ampe nuaeng hu abarana nuaeng. On ma na gabe sipanghirap i na dao, sijou i na dohor. Sada poda tonggo-tonggo tu Ompunta Mulajadi, molo tung pe dibuat sidompak ni tondina, ingkon dohot boru ni tulangna manang boru ni ompungna, Simanjuntak dohot Nainggolan. Sosa-sosa i do raja nami na porlu nuaeng di na laho sirimang-rimangan ni nuaeng pahompungkon mata ni ari ni ibebere borumu on raja nami. Unang malilu sogot di na sindak borumu ibeberemu sian tonga-tonganta, sian tonga-tongamu, gabe marboru sileban. Anggo i raja nami, olo do mago ihut nuaeng adat na so tarbinoto raja nami. Ala songon masa, ndang masa pe songon si na jolo raja nami. Anggo on pamasaonku di masa on raja nami. Molo boi raja nami, ai dia boi marpangaririt nuaeng tondi ni dainang on borumon nuaeng. Na hita naung sindak sian tonga-tonganta on raja nami. Boi do tonggo-tonggonta marhitehon i. Ise hamu angka boru ni tulangna, boi mariritonna usuhut-suhut ni ari. Tarida ma goar ni borumon di hasiangan on marhitehon pinomparna. Raja nami, mauliate godang ma di hamu saluhutna raja nami. Marhitehon naung pinasahatmu, tangiang tonggo-tonggo Ompunta Mulajadi Na Bolon, sai anggiat ma huta pudian saluhutna, dapot ma saluhutna silas ni roha, di angka pinompar ni tondimon, tarlumobi di hela, tarlumobi nuaeng di ibeberemi amang raja i Tampu Na Bolon nuaeng, na mangkabaluhon di apala partingkian, boi ma tonggor simalolongna nuaeng, jojak ma simanjojakna, sipangidona hot ma tonggo-tonggona tu Ompunta Mulajadi, boi ma tiur saluhutna parmudu-muduonna nuaeng, pinompar ni tondina on na opat on, mangamba. Nami, nang angka iboto nami saluhutna. Dison ma jongjong be hami. Ima hula-hulamuna, hula-hula ni na martinodo. Gabe, Mang, gabe. Molo au nuaeng na jongjong on, hula-hula ni laengku Bapak Sipramau. Kebetulan ndang ro laengki. Gabe, Mang, gabe. Jadi natua-tua i Sibagariang, hula-hula ni laengku siangkangan. Gabe. Jadi molo Lae Silaban on, hula-hula ni laengku siampudan ma na martinodohon, tinggal nuaeng Pancur Batu mangurus persiapan marsogot. Gabe, Mang, gabe. Ro do na. Jadi on tunggal laengku, hula-hula ni amangudana ma. Gabe, Amang, gabe. Jadi songon i ma. Singkop dope raja. Hutapea, Hutapea. Hutapea. Tung sada pe hami silompa gadong, dua ma silompa puli. Tung sada pe sidok hata hami, nga tangkas be hami, sisada hata ma hami saluhutna. Gabe. Jadi songon i ma di hamu. Molo hami hula-hulamuna, songon nangkin i nga tangkas be. Hata na binari ni hupasahat hami. Molo hami mangidohon tu hamuna, sada do na umbalgas pangidoan nami. Mangangkat ma hamu rap tu ginjang, manimbung ma hamu rap tu toru. Hamu saluhutna pinompar ni namboru nami. I do na umbalgas pangidoan nami. Gabe, Mang, gabe. Di pudi ni iboto nami on, songon dia pe angka sipingkiran i, pos do roha nami di hamu. Sada do hamu songon dia naeng, ndang mardua hamu songon dia ompung. Jala i do pinta-pinta nami saluhutna hamu do. Marhite i do di laengku, nang ibotongku saluhutna. Nangkin i dihuti angka nantuangku na i do parbebere. I ma boras pir na huboan hami. Didok natua-tua, asa pir ma tutu pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna di pudi ni iboto nami apala di tingki on, na naeng taruhononta marsogot tu tano parade parsangkon i, luju-luju ma na angka pangke. Ima tutu. Pos do roha nami, pinta nami saluhutna. Marhite i do di hamu lae nami nang iboto nami. Hami saluhutna, hula-hulamuna na ginoar hamu apala di tingki on, huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pinta-pinta nami do i tu Tuhanta na martua Debata. Anggiat ma nian songon ganjang ni ulos i, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamu saluhutna, hamu angka anakkon nami. Songon torop ni rambu i, torop ma pinomparmuna, sibasa-basa ni Ompunta na martua Debata. Dohot sude angka hanggimuna pinompar ni namborungku ate. Horas ma, horas. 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 Saluhutna. Tung songon i pe rumang ulos i na hupasahat hami. Molo na hurang denggan i tondi nami ma ulos i badan dohot tondimuna marhite Tuhanta na martua Debata. Horas ma hamu saluhutna, horas ma hami. Mauliate ma, Paman, di haroromuna, apalagi tangkas ni eremuna, di molo, di molo, di molo, Pasahat hamu na so marhula-hula nami. Asa tongtong na. Boan hamu tangiangna. Anggiat nami. Nini satu angka na lusa kami. Parjolo ma i pomparan ni angka berengmon. Na so gabe. Anggiat tutu pakari nang ro. Ia kata hagajian tu ni anak i, pada kari nang ro. Parjolo ma i angka hagajian nami, ro berkat bagina. Pe ari martubu, nina tatar nami. Boto burung nang, baru. Boto pasal. Na kuat ma tongtong ma dongan hita, pas ma hami panggalan, pas ma hami panggalan. Betul. Hamu do na manggohi na margoar hula-hula saluhutna, hula-hula ama na martinodohon. Hula-hula ni anakkon nami na martinodohon. Sahat ma tu hula-hula pahompu nami anakkon nami na martinodohon. Raja nami hasingkopan ni na uli, raja nami dohonon nami ma i songon pandok ni na tua-tua. Parbosi tingko tanduk ma sisapang na malum. Parbutuha mangalilik ma i parmata mangalu-alu. Molo i bali ni na manggagat i huta ma i maringalu-ngalu. Saluhutna angka hata na uli na denggan dohot pambahenan na pinasahat ni raja i tu hami maradophon pinompar ni tondimu. Hot ma i ampuan nami martonga ni jabu. Simonang-monang sigabe-gabe ma sihoras-horas hataon nami raja nami. Molo biasa dohot sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat raja nami. Dipasahat raja i pasu-pasu na uli na denggan di hami saluhutna. Anggiat sian on tu joloan ni ari nuaeng dapotan parhorasan ma hami dohot panggabean parhorasan i. Jala nunga nami ma nuaeng martonga ni jabu marhitehon i saluhutna. Sahat ma hami pinompar ni tondimu tu panggabean dohot tu parhorasan. Horas ma raja nami di hami saluhutna. Di huria. Ala na singkop. Angka na marholong ni roha di hami bona hasuhuton. Partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu pangulu ni huria nami. HKBP Pitu Sanak. Nomor 474, ayat 1 ro di ayat 2. Ingkon Jesus do donganku, ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do, raphon Jesus boi au monang talu musu i na ro. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do, raphon Jesus boi au monang talu musu i na ro. Ndang mabiar, ndang mabiar au disi. Tuhan Jesus donganki, sai hutononku Jesus, olo aku nama i. Ingkon Jesus do donganku, molo marsitaonon au tu Ibana hutinggalhon nasa na parsorat au. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki, sai hutononku Jesus, olo aku nama i. Parjolo, mandok mauliate do hita tu Tuhan i, ala mardalan dohot denggan ulaon parborhat ni edanami na burju on. Ito, ro do hami sian ruas ni HKBP Pitu Sanak na laho paborhathon eda on tu inganan parsatongkinan i. Nangkining ito, nunga godang dohot di angka anggingku, ibotongku, nunga godang hata togar-togar sian angka na marholong ni roha. Peop ito ma i, ipahusor-husor ito ma i di bagas roham ito. Bereng ma sude angka jolma na marholong ni roha i di parmonding ni eda on. Jadi molo tung saotik pe hatangki ito, Ba, paganjang ma i bagas roha ni ito dohot angka ibo ate. Songon na manambai sian hami parhalado amang inang, parhalado resort Pintu Sona. Dohot do hami mardok ni roha di tingki on ito. Mulai marujung ngolu inang on. Bagasan tingki on amang inang, dohot ma hami paborhathon eda on. Ala ndang tarbaen hami dohot amang tu Tarutung ito. Alani tangiang nami ma gomos. Sehat ma hamu, mulai na borhat sahat tu na sahat muse tu ingananta on. Jadi las ma rohamuna amang. Tung pe nuaeng holan hami jongjong dison sian parhalado, angka halangan na uli do di nasida. Songon i ma hata na jempek sian hami parhalado, mauliate. Di lambungmi, o Jesus i. Di lambungmi, o Jesus i, tung na mardame roha i, maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki. Di lambungmi, o Jesus i, tung na mardame roha i, maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki. Lam ganda las nang. Lam ganda las nang gogoki, dung Ho hutanda Jesus i. Hata ni Tuhan tu bona pasogit, huenet ma sian 273 ayat na pa-13-hon. Alai maimaima do hita di langit na imbaru dohot di tano na imbaru, inganan ni hatigoran, hatigoran i hompak tu bagabagana. Angka amang dohot hamu inang, masuk tu hangoluan sogot, tontu do na parjolo kepastian harus melalui kematian. Na paduahon dipasunggulhon do tong, na maimaima do sude, ndang adong halak na so maimaima di panjouon ni Tuhanta i. Holan on masipajoloan be. Holan i tutu, ndang apalingkon songon na di roha, alai saguru di Debata do. Alani do umbahen na ditonahon Apostel Petrus, na maimaima do di langit na imbaru, dia ma i na pinarade ni Tuhanta i, dohot di tano na imbaru. Ndang naeng dohononna na so ringkot portibi on, alai ringkot do tano na imbaru, i ma na naeng dohonon ni Tuhanta di bagasan haporseaon na puli. Antong maimaima do nang saluhutna di bona pasogit pe, tong do tarpaima nasida di haroromuna, asa marture hombar tu sangkap dohot tu lomo ni roha ni Debata. Alani i ma dohot nang pemakaman di Tarutung, tarpaima nasida jala dihirim tu ulina, tu dengganna nang angka pardalanan molo pe tapaborhat inang on. Laos songon i do nang keluarga saluhutna, tarpaima do hita sasintongna, boha ma asa sahat tu hinambor manang tu bona pasogit inang on, dung i dung mulak hamu sehat sahat tu inganan on. Sada tu Debata ma, marhite tangiangta, baik tangiang ni ruas ni huria HKBP Pintu Sona on, parhalado nang ruas ni hurianta, paborhathon hamu ala dao do, jonok dao do dohonon Tarutung on. Alai on ma partingkianna, kebetulan marsogot godang kegiatan ni hurianta dohot tu ari Minggu. Alani pos do rohanami, tanpa mengurangi rasa kepedulian, alai pos do rohanami, masih diboto amang do songon dia nuaeng rosok ni angka ulaon i. Masugari nian, ndang adong ulaon marsogot paborhathon ruas ni hurianta tu angka kegiatan, tontu pinta ni na tolap jalahan do. Alai i ma na mangaramoti saluhutna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung pardenggan basa do Ho. Mauliate hudok hami, mardalan saluhutna angka ulaon ombak babatahon nami, marsangap goarmu. Laos songon i ma Tuhan, naeng paborhaton nami ina nami on tu bona pasogit na di Tarutung, angka parmaraan ni daging nang tondi. Loas nasida Tuhan, na niiringiring ni tanganmu, dung i patumpang rap dohot keluarga saluhutna. Tongatonga ni huriam, angka gabe tu son on, mandapothon huriam na gok i, angka gabe Tuhan, sai Ho ma na mamasumasu. Asi roham, sapanganon ni haholongan ni keluarga on, sai unang alang asi roham. Boi do ala ni angka arsak ni roha, manang ala na jut pingkiran, lumobi ala na masa di tongatonga ni keluarga on, sai marpamuati ma roham. Lehon gogo na sumurung i, asa margogo nasida di bagasan Kristus Tuhan nami, paborhaton nami ma nasida. Amen. Balia Ama nami na di banua ginjang, sai pinabalia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Songon i Silalahi, keluarga Silalahi, acara paborhaton sian tongatonga ni hurianta, sehat ma saluhutna sahat tu tujuan, dipasupasu Tuhanta ma acara na naeng patupahon di Tarutung tu angka ari on. I ma dohonon nami sian hami ruas ni hurianta HKBP Pintu Sona, Tuhanta ma na mamasumasu. Horas ma di hita saluhutna. Manang tangiang ma i, di na laho paborhathon hami, asa saluhutna pasidingkon hami sian angka parmaraan, dao angka urat-urat na mabat-abat, di na mangalangka hami sian tonga sibaganding tua nami, sahat tu inganan, nang sian inganan nuaeng, sahat muse mulak tu bagas on, di bagas hahipason hami saluhutna bona suhut dohot rombongan, nang hamu pe pangula ni huria nami, tong di bagas hahipason, asa tong marhitehon tangiangmu nuaeng, saba ma roha nami, boi anakkon nami na mangkabaluhon di apala partingkian on, dohot di ari pahompu anak dohot pahompu boru, boi marsaor tu ari-arina ma i muse di bagasan ni joro ni Tuhan i. Debata na mangaramoti saluhutna, di angka langka nami nang songon i parniulaanmuna. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma. Mama nanti yang berangkat, semoga jadi pendoa bagi kita. Iya, ini si David, lihat. Lihat yang untuk terakhir kalinya. Di sini ya, di sana toh juga nanti. Degar. Pambatan i. Paborhat tu kotong Siregar. Supirmu pe tong Nainggolan. Luar biasa. Luar biasa. Ho ma na beruntung. Udah semua? Udah? Udah siap untuk berpisah, kita tutup? Torop dope nasida.